Meeqqat Isummersorfiata Nakuusap ataatsimiinnerminnit innersuussusiatik isumaginninnermut naalakkersuisumut borgmesterinullu tallimanngormat tunniuppaat. Siornatulli naalakkersuisunut tamanna tunniuteriarlugit, inassuteqaatit qanoq ittuunerit tamanna ilisimaneqalernissaat. Taavalu suleqqinnitsinni ilanngunneqassapput. Qanorooq misilillugu aallarteqqipparput, siullermik nipeqanngimmat ajuusaarutigaarput misileqqipparpulli. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutiginagu allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Aningaasanut aappaagumut inatsisissaq naalakkersuisoqatigiinnit isumaqatigiissutigineqarluni ualimut atsiorneqarpoq. Naalakkersuisoqatigiit aningaasanut aappaagumut inatsisissaq pillugu iluminni isumaqatigiissuteqarput. Aningaasanullu inatsisissaq Inatsisartuni amerlanerussuteqaqqalaartunit taamaalilluni naammassineqassaaq. Atsiginelerpugut tassa. Aningaasanut aappaagumut tassa 2021-mut inatsisissaq 76,9 millioner koruuninik amigartooruteqartussatut isumaqatigiissutigineqarpoq. Ukiunulli tulliuttunut sisamanut 26,1 millioner koruuninik sinneqartooruteqarnissaq isumaqatigiissutigineqarluni. Tamanna Nunatta Qitornaasa Siumup Demokraatillu isumaqatigiissuteqarfigalugu ualisoq atsioqatigiissutigaat. Aningaasanulli inatsisissap sinneqartooruteqarfiulernissaanut aqqut imaannaasimanngilaq. Aningaasanummi inatsisissatut siunnersuut aappaagumoortoq aningaasaqarnermut naalakkersuisumit aggustip ulluisa 31-anni saqqummiunneqaqqaarmat 183,3 millioner koruuninik amigartooruteqartussatut saqqummiunneqarpoq. Taamalu amigartooruteqarnissaq Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermut ataatsimiititaliaanit naammagineqanngimmat aningaasaqarnermut naalakkersuisumut utertinneqarpoq. Naalakkersuisoqatigiinnit atsiorneqartoq Inatsisartuni tallimanngorpat pingajussaarneerneqassaaq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq atsioqatigiinnerup kinguninngua apersorparput. Aappaagumullu nunatta karsiata amigartooruteqarfiunissaa sooq pisariaqalersimanersoq aperineqarami ima akivoq. Naluneqanngitsutut nualluussuaq corona atuuppoq. Aamma silarsuup sinnerani aningaasatigut tamanna nunani tamavinnut sunniuteqarpoq aamma nunatsinni taamaappoq. Uani illersorneqarsinnaavoq amigartoorneq nunatta karsiata aningaasanik tigoriaannarnik sillimmateqarluarnera taavalu aningaasarsiornikkut patajaatsumik ingerlanerput peqqutigalugu akissaqarmat nunarput. Tassa aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 76,9 million koruuninik amigartooruteqarnissaa isumaqatigiissutigaarsi. Amigartoorutissat naatsorsuutigineqartut tassa ikilisimapput. Amigartoorutit ikilisinniarlugu aningaasat suminngaanniit aavisigit? Tassa siullermik allaffissornikkut sipaarniutit annertoorujussuit pisussanngorput. Naalakkersuisoqarfinni, aqutsisoqarfinni taavalu Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiisa ataanniittut. Tamannalu piumasaqaatitaqarpoq soorunami, sipaarniuteqarnermi innuttaasut toqqaannartumik eqqorneqannginnissaa piumasaqaataavoq aammalu sullissinerup pitsaassusaanik ajorseriaateqartoqannginnissaa taanna uuttuutigalugu sipaarniutissanik ujaasivugut. Kisianni aamma isertitassat missingiusiorneqarneranni annerulaartumik naatsorsuutigisamigit isertitaqartussanngornerput taanna peqqutigalugu nalimmassaanermi oqimaaqatigiinnerusumik aappaagumut siunnersuuterput taamatut pitsanngoriaateqarpoq. Tassa amigartoorut millisinniarlugu sipaarniuteqarniarnerit innuttaasut ukiuni tulliuttuni malugissavaat? Uani siunertarineqanngilaq sullissinermi innuttaasut kiffartuunneqarnerat ajorseriartinneqassanngitsoq kisiannili pisariaqavissunngitsunik aningaasartuutaasunik aningaasartuutikillisaanik tassani siunertaalluni. Tassa ukiuni sisamani tulliuttuni 26,1 million koruuninik sinneqartooruteqartoqarnissaa siunniunneqarpoq. Tamanna naammaginarpa? Tassami Inatsisartuni partiit assigiinngitsut minnerunngitsumillu aningaasaqarnermut akileraartarnermut ataatsimiititaliap isertitat aningaasartuutillu ukiuni sisamani tulliuttuni oqimaaqatigiinnissaanut minnerpaamik piumasaqaataanut taanna naapertuuppoq. Kisianni aamma sinneqartooruteqartussanngornerani peqqutaavoq ukiut tulliuttut qanoq ineriartortoqarnissaa taanna nalornartorpassuaqarfiummat mianersortumik iliuuseqarnertut isigineqartariaqarpoq. Tassa isumaqatigiissummi atsiugassinni uani angusassinni suut nuannaarutiginerpaavigit? Tassa siullermik siusinaartumik nungullarsimasut soraarninngorsinnaanerannut periarfissaq pitsanngorsaatigineqarpoq. Taavalu utoqqarnut angallannikkut pitsanngoriaateqartussanngorput imaatigut angallannermi akikillisaasarneq taanna atuuttussanngormat. Kisianni aamma iserliunerusunut nunaqarfinnullu sanaartornikkut aningaasaliissutit ilaneqarput. Taamaasilluni pitsanngoriaatissat utoqqarnut peqqinnissaqarfiup tungaatigut inuusuttunut peqqissartunut ilaalu ilanngullugit pitsanngoriaatinik assigiinngitsunik imaqartussaammata naammagisimaarpara aningaasanut inatsisissaq. Coronavirusimut akiuussutissaq piariingajalersoq naalagaaffeqatigiinni najugalinnut tamanut akeqassanngitsoq danskit naalakkersuisuisa oqaatigaat. Aningaasat akiuussutissamik illersorneqarnissamut aalajangiisuussanngillat, Socialdemokratit peqqissutsimut oqaaseqartartuat Rasmus Horn Langhoff taama oqarpoq. Neqeroorullu Kalaallit Nunaannut Savalimmiunullu aamma atuutissasoq ilanngullugu erseqqissaatigaa. Coronavirusimut akiuussutissiinermut periusissiaq aamma piareerluinnalerpoq. Kikkut akiuussutissamik qaqugu kapineqarnissaat politikkikkut assortuussutaaleqqunagu periusissiap peqqissutsimik immikkut ilisimasallit naliliinerannik innersuussutaannillu tunngaveqarnissaa pingaarnerpaavoq, Langhoff oqarpoq. Danmarkimi kalaallit danskisut naalagiartalissappata naalagiarneq isumaarutissasoq Danmarkimi palasi kalaaleq taama isumaqarpoq. Danskimi naalakkersuisuisa Danmarkimi upperisani tamani naalagiartitsinerit tamarmik danskisuunngikkunik danskisuumut nutserneqartarnissaannik siunnersuutaat amerlanerussuteqartunit akuerineqarpat taamaattoqariaannaavoq. Eqqumiippoq kalaallisummi naalagiartitsisoqartarnissaa siunertaralugu kalaallimik palaseqartitsipput. Taamaaliortoqanngippammi danskisut naalagiaannartarsinnaammata. Danmarkimi kalaallinut Aarhusip biskoppeqarfiani decembarip aallaqqaataani palasiulersussaq Marianne Lynge Krog taama oqarpoq. Danskisuinnaq naalagiartitsisalerneq muslimit ingasaassiniat qinngarsuinissamut peqqarniissaarniarnissamullu anngiortumik kajumissaarinissaannik pinaveersaartitsissutaassaaq. Pisassiisarnerup kulturerput nungulluinnalermagu iliuuseqartariaqarpugut. Qaanaami piniartut 30 missaanniittut sapaatip akunnerata siuliani isumasioqatigeereerlutik taama nalunaaruteqarput. Pisasseeriaaseq Avanersuarmi najugaqartunut ajoqutaasoq piniartullu perorsagaanerat malinneqartariaqalersoq Qaanaami piniartut isumaqarput. Avanersuarmi piniartunut qilalugaq qernertaq aningaasarsiutigissallugu pingaarnerpaavoq. Qilalukkat qernertat 98-it Naalakkersuisunit ukioq manna pisassiissutaapput. Piniartulli 150-inut qaffakkusuppaat. Taakkumi nungusaataanngitsumik piniartarlutik isumaqarput. Piniartunngorragaluarutta nukappiaraanni nutali ilinniartinneqarsimasagut piniakkat takusagut nungunniinnarlugit piniartassanngitsigut. Taamaallaat atorsinnaasagut iluaqutigisinnaavagut taakkua piniartassagigut. Sikup sinaani qilalugarniarnermi immikkut aamma pisassiisoqarnissaa Qaanaami piniartut anguniarusuppaat. Sikummi sinaani qilalugarniarneq ileqqutoqqaminni pigiliunnikuuaat. Piniartut oqaasii naapertorlugit Naalakkersuisut killilersuineranni ileqqutoqqat tammariartorput. Killi torrunerujukkut kinguneriaani piniariaatsit ila ileqqutta ila annaajariaqartunngulerujuuvoq. Qaanaami aalisartut piniartullu novembarip 12-aanniit 15-iata tungaanut isumasioqatigiipput. Isumasioqatigiinnerlu naammassimmat quppernerit arfineq-pingasut siunnersuutinik imallit naammassineqarput. Qaanaami piniartut piniagassatik namminneerlutik ukiumiit ukiumut aalajangersorsinnaasariaqaraat peqatigiiffimmi siulittaasoq Mads Ole Christiansen isumaqarpoq. Tamanna uagut piniartut anersaarigatsigu taamaammat uagut imminerlu taamatut piagiissutit aqukkinnaraqaruit qanoq iliorniarlu malittariqqinnaartut ingerlagatta ullut tamaqqinnaasalu imaluunniit ukiut tamaqqinnaasalu piniakkagut malersorlugit ingerlaqattaratta qanoq pissuseq nalunnginnatsigit isigeqattaratsigit. Mads Ole Christiansenip oqarnera naapertorlugu qilalukkat nungukkiartornerarneqartut akerliani ukiut tamaasa amerleriarsimallutik takkuteqqittarput. Qilalukkat ikiliartuleqqunagit pisassiisoqartarpoq. Piniartulli siulittaasuata oqarnera naapertorlugu pisassiisanngikkaluarluni nungutsaaliuisoqarsinnaavoq. Piniartut perorsorneqarsimagami piniagaq sunaluunniit nunaqqatigiit imaluunniit inoqatigiit tamarmik iluaqutissarigaat. Taannalu atornertariaqartileraat licensi ilersuineq taamaassukannertigimik ingerlaannassappat taanna ileqqoq atorneqartaqarneriaqarmat. Piniartut isumasioqatigiinnerminni siunnersuutinik piniakkanut piniartunullu tunngasunik quppernernik arfineq-pingasunik allaaserisaqarput. Taakkulu Naalakkersuisunut Avannaatalu Kommunianut ingerlateqqinneqassapput. KNR-ip piniarnermut naalakkersuisoq Jens Immanuelsen attaveqarfigaa. Taanna kissaatit qanoq piviusorsiortiginersut aperaarput, kissaatilli atuaqqaartinnagit taanna oqaaseqarusunngilaq. Royal Arctic Linep umiarsuaa una Tukuma Arctica tallimanngormat unnukkut Savalimmiut anorersualeruttortoq Tórshavnip umiarsualivianiitilluni pituutaa kittorarmat sanneqqanerminilu prammimut apormat annikitsumik putuvoq. Annikitsumik putunera iluarsarneqareersimavoq, umiarsuarli Aarhusip tungaanut massakkut ingerlaarpoq. Tukuma Arctica Nuummi aprilip 17-ianni pisortatigoortumik atserneqarnera immiussami uani takuneqarsinnaavoq. Umiarsuaq Atlantiku ikaarlugu containerersorluni nioqqutissanik assartuutitut atorneqartoq tallimanngormat unnukkut sakkortuumik anorersuarnerani pituutai qajannaarsorluarsimagaluartut kittorarsimapput. Kalillugulu Tórshavnip umiarsualivianut tulatsinneqartariaqarsimalluni. Annikitsumik iluarsarneqareersoq Tukuma Arctica Aarhusimut ippassaq unnukkut ingerlaqqissinnaasimasoq Royal Arctic Linemiit ilisimatitsipput. Tukuma Arcticap pituutaa anorersuarnerani sooq kittorarsimanersoq misissoqqissaarneqartoq Royal Arctic Linep pisortaanerata tullia Aviaja Lyberth Lehnertip KNR-imut oqaatigaa. Meeqqat isummersorfiata Nakuusap ataatsimiinnerminnit innersuussusiatik isumaginninnermut naalakkersuisumut borgmesterinullu tallimanngormat annguppaat. Neriorsuuteqarsinnaanngilanga kissaatit kingullermitut anguneqaqqissaassasut. Kisianni sulinitsinni ilaatinneqartorujussuupput, isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen innersuussutit pillugit taama oqarpoq. Tassaassappullu taakkua aalajangersakkamut ilannguttussat. Meeqqat novembarip aallartinnerani ataatsimeersuarneranit innersuussutit isumaginninnermut naalakkersuisumut kiisalu qarasaasiakkut ingerlanneqartumik borgmesterinut naalagaaffiit peqatigiit meeqqanut ullorititaanni tassa tallimanngormat anngunneqarput. Naapeqatigiinnerput aasiit tunniussinerallu nuanneqaaq. Aamma meeqqat piareersarluarnikooqigami sulerujussuarsimallutillu, eqqummaariffigeqqissaarlugulu imaat angussassatik ataqqeqqissaaramikkit. oqariartuutissaminnut tunngasuinnaat. Innersuussutillu Naalakkersuisunut tamanut angunneqassasut Martha Abelsenip neriorsuutigaa. Siornatulli Naalakkersuisunut tamanut tunniuteriarlugit inassuteqaatit qanoq ittuunerit tamanut ilisimaneqalernissaat. Taavalu suleqqinnitsinni ilanngunneqassapput. Nakuusap novembarip tallimaani ataatsimeersuartitsinermini ataatsimoornerup pissaaneranik qulequtaqartumik kinaassuseq assigiinngissuseq nittartakkatigullu attaveqaatit sammivaat. Taakkulu qulequtaralugit uku ilaatigut oqartussanut innersuussutigineqarput. Nittartakkatigut attaveqarfissamik kalaallisut qallunaatullu imaqartumik peqalernissaq atuarfinni atuaqatigiinni tamani nikassaasarneq eqqartorneqartariaqartoq aamma Tusaanngamut tapertaasumik pilersitsisoqarnissaa innersuussutinut ilaavoq. Nakuusamiit siorna innersuussutit Naalakkersuisunit tusaaniarneqarput. Soorlu innersuussutinut ilaasoq, tassa meeqqat sapaatip akunnerisa naanerini akissarsiffinnilu ornittagaqalernissaat sumiiffinni assigiinngitsuni piviusunngortinneqarluni. Ukioq mannali Nakuusamit innersuussutaasut naalakkersuinikkut anguneqarsinnaaneri isumaginninnermut naalakkersuisumit neriorsuutaasinnaanngilaq. Neriorsuuteqarsinnaanngilanga kissaatit kingullermituut ima anguneqaqqissaassasut, kisianni sulinitsinni ilaatinneqartorujorujussuupput meeqqat nipaat pingaarteqigatsigu. Meeqqalli inersimasunut eqqaasitseqqinnerat torragaa. Tassa pingaartippaat tusaaneqarnissartik. Pingaartippaat meeqqat atukkatik qanoq ittuusut ersarissarpaat. Imannak ataasiinnavimmik taasaqarnianngilanga, isumaqarama tamakkeeqisut oqariartuutaat ulluinnarni atugaannut tunngasut. Aamma inersimasunut eqqaasitsinerat, ilissi iliuutsisi uagut aamma isigivagut. Nakuusap innersuussutai qanoq atorneqassanersut Qeqqata Kommuniata borgmesterianut ullumi apeqqutigigaluarparput. Ataatsimiittussaaninili pissutigalugu peqataasinnaanngitsoq kommunimi attaveqaqatigiinnermi siunnersortip oqaatigaa. Avannaata Kommuniani borgmesteri sammisamut tunngatillugu aamma oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Kulturimut aningaasaliissutit 1,1 million koruunit sinneqartut kultureqarnermut naalakkersuisumit agguaanneqarput. Taamaalilluni suliniutinut 2020-mi kingullermik tapiissutinik agguaassivoq. Kim Leinep atuakkiaata Kalaap filminngortinnissaanut filmiliornermi ingerlataqartunut ilaatigut aningaasaliisoqarpoq. Atuakkanut kalaallisoortunut aamma aningaasaliisoqarpoq, ilaatigut Sørine Steenholdtimit pigineqartup Arctic Mediap meeqqanut atuakkiassaa suna immikkut piginnaasaraaramik qulequtaqartoq aningaasaliiffigineqarpoq. Aamma sanaluttartoq Kim Kleist Eriksen pillugu eqqumiitsuliornermut atuakkiaq Siku Publishingip saqqummersitassaa aningaasaliiffigineqarpoq. Kiisalu Naleraq Lightip eqqumiitsuliortoq Frederik Kungi Christensen peqatigalugu eqqumiitsuliaat Issittup Qullii aningaasaliiffigineqartut ilaanniippoq. Naalakkersuisut kulturimut aningaasaliissutaannik taperneqartut ilaat tassaavoq isiginnaartitsisartoq, isiginnaagassiortartoq Ujarneq Fleischer. Taassuma isiginnaagassiani Ningu Japanimi illoqarfinni arfinilinni angallatileruttorpaa maanna Qasigiannguaniillutik. Aningaasaliiffigineqaqqinnermillu kingorna takutitsisinnaanertik nuannaarutigaa. Iluaqaaq. Uagutsinnut iluarpoq, kisianni aamma tikitatsinnut iluarsuarpoq. Taanna oqaatigisaa uteqattaartut unaapoq. Taamaattoq amerlanerussagaluaramik. Soorlumi ila coronartoqaqqammerput tamakkua aamma maqaasinassapput assorujussuaq. Taamaammat paasinarpoq tamarmik taamatut oqalukkunik ukua aaqqissueqataasut. Taamaammat tassa neriuutigeqaarput aamma uagut siunissami aamma amerlanerujumaartut aamma suu, uanga pilersaaruteqarpunga amerlanerujussuarnik suli. Takkuttoqaqqikkumaarpoq. Uaguttaaq maanngaanniit neriorsuutigiinnarsinnaavarput siunissami qanorooqaqqittarumaarnera. Tamakkuuppulli ullumi ataasinngornermi nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalerpat takoqqissaagut, unnussiorluarisi.